Paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kapitan Enteng. Inawis nagtigayam ko a kapitan di ta kabangi bang a barangay. Sa dino tinangawisan na ken ka, Enteng. Da kano kabagyan na ijibinggay? Day, anya ngay ka no ti aramidan nyo ijay. Da kano paskin adar ayan mi. No kumano adan ni Kwarog, di umay kuma. Day takot itatirigat na no awan ni Kwarog. Ang anya ka di apasken day ta. Kanyaw kano? Jakpay ka nakadardar ay iti kung kunada kanyaw. Saan ka day nga adda aggangsa? Ken agtayaw no adda kanyaw? Kay isumay. Isu akayat kumuti dubar ay tapno makita. Anyati ko nang badaw, aw-awisan na ka ni Kapitan. Wen nga raw, siya kung may tinapili na akadwa na mapanaya papanan na. Sa dino ka no ayati papananyaw. Adayo ka now. Ijay, adayaw, apasay, tibinggay. Na, anya ngay taramidin nyo ijay. Adda ka no darayan may. Anya itayin ti ko na ni pare hindi nga darayan mi aya. Na, Nalipatak bitay. kay bagbaga na, nalipata maon. Jay aramidan da ngay, ijay no adda paskinda. Kas kumay jay ibagbagada panagyaman. Anya ka di itayin na jay. Amangan no kanyaw, ti kayat mo asawan. Ay wen, kanyaw tuyang. Ay na, nagmayatan. Kay, mapangka. Diyak nga rodan mo numapanak. Kasla mabainak may. Anya di na da, magkaw a pangaw-awisan ni Kapitan kanika badong, maray. Ay inawis ka no ti gayom na. Mapanda ka no ije adayo, apasat ti benggit. Day ta nga raw ti bagbagan ni badong ko idirabi ay. Kuna na amabain ka no amapan. Day, apay ka no amabain, maray. Uwan mat nga agpaiso, maray. Amangan ka no nga main no opisyal amin ti mapandumar ay iti kanyaw. Saan nga opisyal amin ti mapano kasta? Imbitado amin. No adda ko man ni Kwarog ang mga sikaso kadagiti dingwen may. Ay kayat ko kumamot ati mapan. Ay kayat ko ti agbuya kadagiti aggangsa ken agtayaw. Ay na, mayat nga agpaisak. Jakpay nakakita, wenno nakadar ay iti kunada kanyaw. Ibagaman amapanmot ni Pari Badong. Tapno adamot kaduan ni Inteng, marituyang. Inta ka di matlan bigat paray. Ay, intong bigatin da jay paray. Ada pakiluganan ta. Inta ije ka bangi bang apuraw. Ta makilugan ta itilugan ti gayim ko. Kasla mabainak mo dun paray. Awan mo ngamin ta mamuk ijay. Managbabain ka tubig. Inta ka di tapno adamat kadwa may. Umyan tayo ijay aya paray. One night laeng. Agbuya tamat iti sala, dagiti agsala iti tayaw. Nalamin sa amit ijay paray. Una. Magala kay tinapuskol a jacket ma. Bagkay, saan ka nga agkuti murmur ijay. Ay, kumaron tuki diti sakit tirayo makijay paray. Tugutan ka iti agas tirayo ma paray. Ay, alimang nga rod paray. Tapno di mumit ko na. Umaya. Kasta man ti kayat ko kan ka paray. Di nakpaayan iti kidaw ko. Kitaon, Inteng. Inton adda kayo ijay, saan ka unay nga ginom? Apay-aparitan nak nga uminom. Kasano no mawawak. Uminom iti arak ti kayat ko asawen. Di da kanumot agiserbi iti arak ijay. Tapoy kanwa, ti ado. Ay, uray tapoy tamakabartek mat. Sapay no mabartek ka kat mangibabain ka. Tapay mangibabay na kung kunam di tamat. Sao ka asao no mabartek ka. Dagdagulitem ti ibagbagam. Kaskala nadadael aplaka. Saan ba't adong mo? Anya saan? Kat no kasta ti ugalim no mabartek ka. Kaskala mang hamhamon iti kalabanam. Intun kuan ada ng kabil kan ka. Apay ko maakabilin da kat kapitan ha. Ay, saan agaputa kapitan ka?
kat di da kapatulan. Mapan ka kadimot iti awis ni Kapitan Badong. Ay, saan kuman ang pinilit ng mic? Apay, anya ti di mo kayat aya. Ay, mabain ang araw. Kun sa nga ili kami mga minigay, tuyang. Apay kumano sa nga ili kayo. Tao mo ti madanon nyo ijay. Saan nga mo, ti kababalin dagiti madanon ijay? No saan kalakat nga garamid iti maday. Di na kaan-anwon. Sa bagay mo ti diya. Kun sa pa'y naglaming ka no ijay. Ay kumayat tagpalamiis ka mo ijay. Ay, madanaga na nga raw, taday to'y rayuma. Nuag sakit nga ijay. Imbaga magkidi ni parenteng nga mangitugot iti agas. Anda tayo dito yung destinasyon tayo, pare. Makitayo ka di, jay ang tiagas asok. Wait, pare. Ijay ka di ti papanan tayo. Wait, pare. Magna tayo lang di ta atin doga nakabitin arang tayo. Nagdadakkel kit ababalay iti bakrang ti bantayan, paray. Kaslamot matulig dagita babalay. Sana matulig dagita, pare. Nabayag dagita na babalay. Ngam saan damat na natultulid. Itay garudahin. Magdatayon di ta ko nam arang tayo. Ay, kaslamamakak amag na dita, paray. Ay, agkuti-kutin sapay day tarang tay. Nalagdaday ta, pare. Ipag nadapay di tate motor. Ay, mabuto nga laki dingag motor di tarang tay. Adda kayo adwa dita, oy, ta pinanawan na kayo matiasawa yaw. Pinanawan nga, ay na, agsublidan tumatlaeng, maray. Makasangpot da nga ta. Ang mga nuada pangawisan da kadakwada, kasta nga ta, maray. Ay, anya ka diti pakadan ni Kapitan. May salaeng arabiida kano ijay. Ngam no nga ipasyar da ida ijay. Sa dino kano alugan di napananda? Ay, ijay kano kibungan. Ay, adayo kano ijay. Ay, yak pa'y nakadanon ijay. Kaano nga tamot ang makadanon nak ijay? Anya to karday jay, pare ansot. Gangsa kan sulibaw day jay, pare. Day tatito karte akanyaw. Ay na, makabuya mo langay iti tayaw ti akanyaw. Intay garudin agbuya. Ngem tumawat tayo pa iti makanta mabisinak. Talaga pakanan ga dagiti agsangpat iti kanyawan, pare. Husto garud ta mabisinak. Sika pare, di ka kadi pa'y mabisin. Ay, medyo mutin na, pare. Amo ka mabisin kan. Ang mabain ka la amang ibaga. Sikamot, pare. San mo ta? Saan ka nga agbabain, pare? Agkumpare taman. Umali kayo. Umakayo tamangan tako. Ay, umali kayo, aday. Tagyaman kami, mabisin kami. Nawaday. Mangan tako. Naisagana ut din makan. Man-a kayo, si kanon nyo isa. Adoy lukto. Mangan kayo taamuyak siday. Ay, unay kiti si daanay. Nagdadakkel agarti karnay. Kasla binalsig, pare. Mangan kalata, pare. Day tate ko na di nga wat-wat. Nagadumot na ikabil iti pinggan kon. Ay, saan ko maibusa da ito, pare? Mabalin mo nga, balkutan nga yawed. Mabalin mo mat nga iluto, iti sabgalay nga po tahe. Kasta ka day. Ay, iyawid ko da ito. Saan ko maibos, pare ansag? Ay, nagkusim ka, pare. Ay, nusak akit, kanak amin. Idulin ko iti unag ti buksit ko. Ang mga pa'y mabanglis. Ay, saan mo una ya, pare? Ang mga mabigla da ito dyan, now. Ay, sas. Ay, mayat budiga ti tiyan ko, pare. Budigero ti tiyan ko. Awan day ta kontra-kontra akin din. Ay, nasaysayat mo lang ti agad na da, pare. At data iti sa bala lugar.
No, nakdeng kayo ay nangan. Ay unta ko adis di. Man puyat ako si mantayaw yaman ang sa. Anya ka no pare? Intayo ka no agbuya. Ijayan ti agtayaw kay naggang sa pare. Intayo man garan. Pirmi ay busog ko. Ano tikinan ko? Ay ano'y tapoy adis di. Ay man inom kayo. Intayo ka no uminom iti tapay ko kumparay. Anda ijayan ti agtatayaw. Mayat manin no ada tapoy nga inuman. Mayat ti panagurnos tikinan. Ay, san mo unay man ang titapoy, pare? Ang mga numabardag ka. Danag mo na ya. Basta sobre lakit di mayat. No saanan a sobre, di made. Mayat ti salada, pare. Apay nga daulas ang naisad ay, iti abaga ti agtayaw, pare. Mo pa ya. Artina, siguro. Ay, san mo unay, pare? Nabardag kan. Suna libre. Pwede ka uminom ano pwede? Pwede to. Layos ko naman. Pare. Interior ka pa Kita, kadamalpas ti tukartikang sa. Ipasublat na iti sa balya tao ti ulas. Isumot ti sumublat nga agtayaw. Kita mo ipasublat na gati ulas. Kasi ka ba ti sumarunong agtayaw? Ay, si putak no agturong tinakay gamit ulas. No umay di tawi, ay pumanawa ka. Yak ang butag tayaw. Agtayaw lang, you do not know. Simple easy. Nay. Umayon di tawi, tinakay gamit ulas. Apag tayaw da baray. Ay, pumanawak pa baray. Nagtakrutan ni pare badaw. Itaam ni parenteng, pare ansal. Isong tinangyawatan da itulay sa pagtayaw. Kita tamano, amo nate agtayaw matlaak. Kita ama pare. Agtsa-tsa-tsamot na nakaunat na gititakyan na. Agtsa-tsa ka agtayaw. Nagmadi nga kitaan. Nay. Sapay kasla matulig. Gapo iti bartek na. Ibidyok man ta, ipabuyatakan ko anano saanan nga nabuertak. Ay, nailaki din ni parenteng. Video. Ingaraw ti sa bali at tayaw. Step ti chat ti tayaw na. Abuan naman ti makirikos. Kadagiti aganggang sa. Uray no matmatuang. Ay, dandan ni manan malpas ti may sa asala at tayaw. Parian sa. Ipasublat naman na ti sa balay ng tayaw. Ay, umadayuak. Tadyak kaya ti tayaw. San ko nga maw? Ay umalik kayo aday. Tamangan ta ko kasi. Ay, parian sa. Kanya ti kunan na dahito yung kabsat na babae. Panangan ka numanan pare. Na kayo aday. Tamangan ta ko. Ay nakasagana ut din makanya. Isday, dakdak ay lamisaan. Umoy takos day. Adoy makan sidi aday. Kastoy magayam ti kanyaw. Mangan. Agangsa. Kada agtayaw ti tataw. Sapay panay karni ti masida. Apay awan lakit sa balay. Kasta nga talaga ti kanyaw. Iso amano ababoy ti maparte. Ay aga sumut gayam ti magastos ti agkanyaw. Ang naragsak dalata. Uray agasto da ti dakal paray. Ngamen, panagyaman da iti apo ti kanyaw. Ti daduma. Iparano da ti adda kadakwada. Tayo ba't pumidot iti kanin tayo? Kukumpare. Ano ti nakadiso? Nakargaan iti. Napoy kan nagdadakal grete karne. Ay, paray. Paunaan tayo pa. Dagiti nagadungaw beng. Apaya paunan. May bisin ako. Mala, no kaya't mo ti makilinaglag ka dagiti ubeng, paray. Sana balay ta, saan mo ta maibusan? Sana day ta maibusan. Gusto kong kumain. Mingka nga ro din, paray. Mga lakto mo't madamdama. Nangaro din. Mga anak pa man.
Kakaiso na libre ti nagadado ang makan. Ay, unay ka ni parin tingan numabartay. Awan babay na. Nagrawit pa. Saan mo takasta no saan na nabartay? Dandani siguro sumangputan da badong kun Kapitan Maray. Nalabit, Maray. Hindi kalman pailaag mat ipapanaw da. May sala arabiida ijay. Saan ka di ano adda kanyaw? Addawat to kastamot yamok. Jak amo ay dyan na pananda no adda kas jay mat. Saan ngagpapada, Maray? Ay, jak amo, Maray. Maamuan tanto no sumangput da, Maray. Ay, no awan ti kabagyan ti gayam ni inteng ijay kibungan binggit. Ay, saan da kumaan nakadanon ijay? Anya ka di ti pagbibiyagan dagiti tattao ijay, Maray. Agarden. Agmula da iti sayute. Makasarak ka ijay iti agduduma amula. Kas kuma iti repolyo, patatas, kaadwan na, agmula iti sayute, kan aminin a produkto, iti garden. Ti kayak kumare ka day tay birday, jay brokulay, kan tay puraw, tay cauliflower. Agpadat ang arun no kasta amaray, ay dagita amat kat ti kayak ko. Apa yan, paray? Ngirsi-ngirsi ka mo ito na nakamulagat pa dagiti matan. Nagsakit ti tiyan ka. Ha? Sapay ang dagruar nga angin. Ay, Yay. talaga. Maditi marik na ka. Masakit. Ay, dahi tanday kun kunak, paray. Napiglan, dahi tatyan mau. Sa pagbiyahe tayo, tayo. Ay, maglaki din ta private nagluganan ta. Ay, kanayon ko aparaan ti lugan no ko. Ay, no ang sakit. Ay, nagirigat ti kasta, paray. Numapan ka nga miniti atayaw. Tanangam mo't ti panangan mau. Tanusan nga kukontra. Saan mo't nga min aman nagkontra ti tiyan ugat? Ay, apaw. Ang kapay nga rin na dyan lugan. Ang kami kanong mangalay ti broccoli, kan cauliflower nga yaway. Ay, ila ka manak. Naidyak mo't mabalin nga umahitan ay agkapsutak. Aray ko, aray. Sa pinadagsin mo nga rin na dyan, paray. Kung medyo adayo ka na, ti garden na pangalaan. Ha? Basit at mawid ka. Basit, ti bingay mo, paray. Ano sa kun ati basit? Ito nasakit ti tiyan ka. Diyak mo't umay makaala. Sayang, anay. Mala, panawan na kapay nga rin dito, paray. Ang kami mangalay ti cauliflower, kan broccoli. Ano nagtanang ako maiti panangan ko kan panaginom ko. Saan ko maakasto tinapasamak? Nakapanak ko mamat iti garden na pagalaan da itinatnatan. Sayang, dito la itindan at ibingay ko. Tadyak met makaimay. Ay na, Kapitan! Noing ka makidaya, tanangan timangan. Tapno saan nga agkontra, iti tiyan mo. Ala sigay! Diton, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan! Enteng! Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika, ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Ayaman ka na iting kay panagdangat. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, sinalbag kiday. Inarab tinuang timula ta. Sino nga ta tinakabulos tinuang na anangarab iti mula ta? Ay, saan ko anadanon? Iso ajak amaw. Ado ka day tinarab da.
Anya amula tinaarab. Jay kamutay kang pitsay. San pa'y mo na Arab, idi nagsibugak, idi pitsay, idi malam. Ay, sayang pa'y ti kamuti ken pitsay. Asino nga taaya tinaliway tinuang na. Tabinaybayan na nga inarab tinuang na timula ta. Ay, maamwak tulang, tuyang. Maamwak tulang. Kasano pa'y am-am-am. Di mo ngarod nakita. Ay, basta bumalisak. Sana mabalinti kastoy. Asino ngarod ti balsam di mo ngarod nakita no asinaw. Basta bumalisak, ito ura niya pamuspusan. Kasanaw no ti balsam kat saan gaya may isaw. Ay, makamuditan na. Basta bumalisak. Nalawa nga taaya ti binulaan ni Kabadong akin ng tinuang kapitan. Ay, imbilin ko kadagiti tanod ang mapandakitaan. Ay, sayang. Taawan mo't ngamin ni Kwarog. Isu ko mati mapan mangkita. Sungaro. Ay, ni pa'y lahusi ati, mangida ulo kadagiti tanod. Noan niya nga taaya ti resulta tinapananda. Nalawa nga taaya ti kinantinwang. Ay, urayin tayo asumangpet at dagiti tanod. Ay, amanga no nalawa ti kinantinwang. Tapir mi asuron ni Kabadong. Ay, gagangay na Talaga nga agungat. Ay, uray sakbet, ano kastay? Ay, masuro na ka talaga. Ay, sa bagay, nagbanban no ganda day, chay. Namnamaan da nga daapitin da, ngamita, kinantinwang. Kasano tinapan nyo kinita amulan ni Pare Badong? Usay. Basima, kapitan. Taltalon sa amot apuun ti pitsay, kin talo apuun ti kamutay, tinaarab. Kasano nga amom talo? Kinalpas mo't akin ng tinwangan. Adamot ti puun na anabatay. Saan mo't akin nandinong ti puun na? Madlaw mi mo ta, kapitan. Ano? Sagatlo lang nga permi nga ungot naan. Ay, my goodness. Sungaraw. Kinita mi ti aglawlaw no da sa bali na perdingem awam may. Ay, ang mga noon nakita ti akin wang. Iso nga inala na adagaws. Siguro tano sana ka ay saus. Inarab na amin ay. Naglang to timula iti asidag. Nga main. Nagado-dano mo pagsibaw. Kunak man no nalawa ti kinantinwa. Anya ka diti resulta ti ipapandag iti tanod ijay nagmulaan ni Pare Badong. Wala din nararami danda dya Pare Badong. Sagat lola apuon ka no tinaarab. Kunak no nalawa permi. Anya? Ay day talakit den ti imay na inreklamo. Binanog na pa'y dagiti tanod anapan nang kita. Wala ron. Nabanog dagiti tanod ta adayo tinagmulaan na. Ay, unay kat ni Pare Badungan. Ay, aglablabas no maminsan. Super arsagid. Ay, dilakot pinaritan mo't ni Marituyang anapan nagreklamo ijay barangay hall. Kat basit mo't lang gayam jay na Arab. Ang mga nusaan nga mo ni Marituyang anapan iti barangay hall. Agdamanin sa gaysa na putid na bunga ti utong ta. Sino man ang tinangaramid di jaya? Apay kumaan na putag. Dayta nga ro, di tati pakasuro na. Idi na pa na kaya barangay hall. Inyalang-alang datin, reklamo nga inarab tinuan. Kasanaw kat idi na panda, sagat lulaang mat apuun tikin ng tinuang. Kababain, tabasit mat gayam. Ay uray basay, ta nagbanugak may. Ngam ti parikot ita, saan mo nga amaw no asino anwang tinapan. Adan tumit ka ng tinuang timula na. Na, anya ti kayat mo asawang. Ay saan mo nga mo ay. Ngam di padpadasin da kita. Tasyak pa'y lang ni Badong, asaan na paluklukaw. Pumatang kayo man itipit siya ikaw, kukumaray. Sige, Mare. Gatangak day ta dua arpet. Imbag lang isagpaw ko iti ilutok, akare-kare. May salaang kanya, taag may sakmat. Ay nahagyaman ako kumaray. Inakmat di ta kaaruba, taawan mula da apichay. Ay, Marituyang. Daytoy ka di tinayon tikin ng tinuwang nagrorodan ni Pare Badong. Huwag maray. Idi imbaga na kanya, kunak nuad o tikin ng tinuwang.
Angam saan magayam, tatalula apon. Narorod, idi talula ang apo tikin nan tinuang. Kasano nga, inuad adaw. Ang mga no na atakin, marikwanang. No amin amula na, katkin nan janwang. Ay na, paspasensyaan yun ni Badong ko numaminsan, takas Jane. Saan ang makapagpaspasensya? Imbaga ta saan ka mo takas jay, maray? Ay na, agda nga minakam ko kukumaray. Kanaano sa... Ay nanggatangam iti pitsay, naglalang to banan. Day ta tinayon ti pitsay ni pare Badong, akin nan tinwang ako nana. Napan ka ije balay da, wano ije nagbulaan da. Insursur ni Marituyang. Gimatang kami muten akan ni Marikwanang. Ay sus, na siguro, day naglang tao. Isu nga ron ay ayo ak agimatang, ta naglang to akitaan. Anya nga iti pangilaukam dita. Agluto ak ngamen iti kare-kare. Makasidsida akat iti kare-kare. Urasak mat dungo. Nabayaga di ka naglutluto iti kare-kare. Pakanayon a pinapaitan ti ipagatang mo no mapanak ijay ile. Nakita ka no asino ti mangputputad iti bunga ti utong ta, Badaw. Ay, baga madagos, no asino ti mangputputad, tapapispisa kan. Dagiti manok mo, lagtuan da asippitan, iso amaputad. Anya, dagiti manok ka, kunat? Wan, tapno saan amaibos ti bunga ti utong. Ikulong mo, dagita manok mo. Nung makitak ti mapanamanak, tiliwag man. Katiliwan, ipupok mo, tapno di da ibusan. Tapno adda ilakaw, kandeng-dengen ta. Ay, makapasuron da kita manok Ay, mapanak man ijay, tatiliwag ti makitak amang putputay. Kita kit di ang mga nubarsakam idakit matamaan da. Ay, sinalpag ka manok Si kagayam tinadawal amang putputay iti bunga ti sitaw ko Ay, agure ka man. Kagamatat titenged mo sa kay wasawas. Gamatan ka kastuyay. Iwasawas ay Badaw! Anya ba itang aramigan? Iwas-wasawas mo magtanday ka manaw. Ibata ma! Sapay tatenged ng tinanggang matam. Sana balay, tasabawin tayo dun madamdama. Pinartin ti dakil akawitan, paray. Pinagbalin mo matan na pulutan. Uwan, paray. Tadadaulan da. Lagi timula. Kasta aya. Nakapungtot ka adagos. Iso agi na matam ti manok. Una. Ay, makapungtot ak launay, paray. Ay, nagrigat nagpadakil iti mula. Apandalang sipi-sipitain. Uwan nga pasaw. Kalma ka lang, pare. Sikamot lang ti madadailan. Uno mapukawan, no? Kasta ka na yung aramidan. Pinulutan nyo ka no, mat kanita Badaw, ti manok na. Uwan nga pasaw. Mauyong na dadya kumpare. Di na malapdan. Panagpungtot na. Dakil sapay ka no, dadya kawitan, kapitan. Uwan ko siya. Awanan ti kawitan na pag-breeding na. Napulutan din. Agbababawi mo ilang ata, iti inaramid na. Urag babaway. Di na maisubli ata. Napulutan din ti manok na. Ang dalat iti uri ti babawi kay. Ay na, malas nga ron ti manok ni Tata Badaw. Uran ni pare Badong malas na may tawanan ti pagkabisaan na dakil akawitan. Nairano dakmeten sus! Permi apulutan kan igop iti sabaw. Ay nadala ko mama, narama na magkap. Malas awan ka. Imay ka kumain na yaban. Adayon sa matiayan mo. Anya jay imbaga ni Inteng. Maipapanit wasawas ni Badong mo ang manok yaw. Masurunak kin ni Badong maray. Kaputag perdi jay manok iti mula. Tiniliw na ngayon wasawas. Ay, managpungpungtot at talaga ni Badong mo. Nasa umon maray.
Kasuron ko no daduma. Ang awan maaramidak at taasawak mo. Manun atawan nga inanusam ni Pari Badong. Ay, jak kaya't abilangan, maray. Masurunak laeng. Anya nga rod ngay, talaga akasta. Ay na, sa anak nga rod anaragsak iti sidong na. Gapo iti kasjeng aramid na. Uray nagbasit abanag agpong tutladaghaws. Imbag tasaan akas dyan ni Inteng. Ay, no saan laabasol nga isukat ti asawa. Nabayagan asinukatak ni Badungkaw. Nay, apay ngay manan da ito'y mula taman ito yan. At na nga sa. Ang mga nukaldeng, at nga min naputid nga ugot na. Ni Katumas, tinakitak abulos ti kalding na. Ang mga nuiso ti may ditoy. Ay na, saan ka ngagpabasol adagaws? Pagkampay nga umuna, sakbay ato duwam no asinaw. Daytoy ang napasamak iti manita. Saan ko mapalabas? Anya man ang tinapanunot mong aramidhan. Pure anya ditan, makabalis ak laki dek. Ay so, saan ang nasaya ati pampanunutan ba daw? Maditi agibalas, nang runa ta di mo amo no asino ti balsam. Pure asino ditan basta da mabalis ka. Kasanaw no awan basol ti mabalis mo ako na. Ay ket problema da. Saan ko ang problema daydan? Basta napatay, makabalis ako. Luang mo ni Tomas, dahito'y nakapagaw, dito'y sirok ti mangga. Makabalis ako madlangay, ngore kaskasanaw. Suntun sumip ngay, ibulos ko, tinuang na. Tapno mapannakanay, nagitimulan ni Tomas. Mapadasan mo ni Tomas, tinapadasak, anadadailay, timula na. Inakaw, ng agsubli akton, intun sunod na Nay, papanam kat sumip ngatan. Dalabasit mapang ko aramiday. Itikas to yung aramiday. Maragsakan aktaw. Tauray kaskasanaw, makabalis akon. Naa, ay saan ka nga garamid iti may kaniwas. Ay agtal na ka man to yan. Anya may kaniwas sa sasawam. Rumbang teramiday. Saan kat ang may kaniwas? Di ka kumagaramay iti pagbabawyam. Ay agtal na ka kunak. Kaamam tangiwat mo. Inton ko nay. Na. Tasyakpay kat ti pagtal na umaun. Saan mo apatuluyan ti panggap mo nga aramidan ko na? Ay saan ka sumanaw kunak manay? Masuro na kunay. Naungit ti kita na daytoy ano nga. Saan naatap? Umabaw ti klase na ano Kalakyan nga mingkay. Ay agure ka man. Tao kasag ti talina. Apa yan? Kamatin ng sang tunay. Ito maraya ko na. Sinalban. Di na mo sabdinganan nakamkamatan. Ay, sumpong ka dito kasamakan. Tapno di nakmakita. Anay. Kasitan magayam dito'y nagsumpong kakanday nga manday. Ay, ado asid dito'y. Apay ngay akas na ti itsuram. Kasta mo lakulduruyan. Apay day tarupa kentakyag mo. Nagado agarumyad mo. Anya tinapasamak. Inukas ko ti talitinwang ni Tomas. Tay bulos ko kuma. Tapno mapanakanan ti mula ni Tomas. Kay, anya tinapasamak. Ay, imbis ang mapanmangan. Siyak mo ti kinamat kaman na ti atapan lang. Simuksukak iti kasumpukan. Ngam kasitan magayam. Siit alanot ti banag. Kaskadaan niya nagigay. Day takaday ti bagbagam apakaragsakam nagbaligi ka. Anya ngay, naragsak ka kaday. Anya naragsak. Kunak no sana na atap di anwang. Pirmi magayam nga atap. Iso atila sinuksok-sok hamaun. Ay una yan. Kay pakaragsakam ka day. Ti pan nakasugat-sugat ka. Sana ti pan nakasugat mo ti katawaak. Kaya't mo adosaan ti awan basol na. Iso asi ka tinadosa. Asino ngay ti akim basol. Saan ka day asi ka mo lang. Sika tinangukas iti talitinwang. Iso akinama na ka. Unsa nga agpaisaw. Made, ti agpanggap iti dakas iti pada tao tuyang. Manipod ita.
Saan ko nagamday nga ramiday? Ang mga nod at dapat idagay sa mapasama kanya. Iso asanan tuya. Ay na, tatabadong! Maditi managpungtot ken agibales. Ang mga nudakdakes tingka mapasaran. Ala sige! Dito ang tinagibusan ti sa balipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan! Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo di MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito ang estasyon. Ayaman ko rin iting kay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anya ka diti maipaimikan ka, kabsat. Umay ko kung maireklamo ti kanayon apa nagpukaw ti manok mi, Kap. Awan ka diti atap mo amang taktakaw iti manok mo, kabsat. Awan mat, Kap. Awan pa'y mat ti nakita mi. Masapul nga damanin agronda, no kasta. Adda pa'y agpukaw uray tingat aldaw. Ha! Adda pa'y nakita mi iti bigat. Idi madanon ti sardam, awanon. Kaawatan nga iti aldaw ti pan nakapukaw na. Kasano daytan nga ita? Ay, saan nga amo no aldaw no rabi iti panagronda da? No asino nga min at yagtatakaw. Ay, talaga aparikot. Ang mga numaibos ti manok mi. Basag, ay naggapukan samot dita barangay hall balasang ko. Wen kapitana, napan ko imbaga ti kanayon apan nakapukaw ti manok mi. Na, agraira manen dagiti agtatakaw. Ay, wen nga rod kapitana, ado ti napukaw ang manok mi. Ay, ipupok mo nga min ati manok mo. Kabayatan adi pa'y naduktalan no asino ti agtaktakaw. Wen nga rod kapitana, day tala ang tamasapol nga ado ti pagpakan no ipupok. Imbag ti bulos, tamakasarak da iti kanenda. Agam no kastamot nga agpukaw. Saan ka di amay mayat no ipupok mo? Alangan nga umay da alaan iti pupukan. Sa bagay matkit di kapitana. Sige, ipupok ko pa'y nga rod ida. Ay masapul nga galibtak kaya usay. Awan pa'y nga may ni Kurog. Sika pa iti mangisandikid ko na. Wala kapitan. Agwaras kami nga kakadwa. Taano makita mino sino ti managdadakais. Pares-pares kayo sagdudwa kada purok. Sawaran nyo ti masakupan. Arigla daw ka. Ikagumaami at tiliwag at tatakaw. Ay, salbag to mga mindagita nga at tatakaw. Imbag nga awang ko maparikaw. Agraira damanan ka. Sige, kayo. Ay, sapay ko adda maisang patyo ang managdakdakis. No da matiliw, may uludam may ditaw. Wen agam, alwadan yaw. Saan nyo adang ranti matiliw yaw? Wangkap, saan kami mo't anaranggas at anog kay? Naanos kami makal. Day, anya dagita luplupaw. Apay pakibiyangam dagita. At nanangalaak, ipan ko itaglaklako iti wagwag. Kayat mo asawan, puro wagwag dagita. Agbalin a wagwag, no makadanon ton, ijaglaklako iti wagwag. Ibagaman kanyak no nangalaam ka dagita agduduma alupaw. Ay saan man natila damdamagan? Ang mga numapay, ti kandat ko nga ramiday. Mas daawak man kan ka ba daw? Kanayon ka pumanaw. Jak ammo no sa dino ti papanam. Uray pumanawak tagawid akmat laeng. Awan pagparikutam. Ang no saan nga gaway, dayta ti pagparikutam. Awan ka di tinadlaw yung agtatakaw. Awan makapitan. Amo da nga grunrunda kamay. Awan siguro makita da nga grunda.
Ijay danto siguro nga gunay ngagtakaw. Kasanaw ti pan nakasalaw ya oya kadagita ngagtatakaw. Hay! Muda mo aramidon da nyaw. No makita da ngay madayo ti tanaw. Iranada tagtakaw. Dayta itatirigat na. Sipsiputan nyo ida. Ngam sipsiputan da kayo. Nagsisinipok kami na. Makita no sino nalalaing. Paabak kayo kadi atanon. Ngam, dayto iti pakaabakan mi kap. Anya ti pakaabakan niya. Kastay, mano kami amin atanaw. Siyam kayo atanon. Apay adinamag mo dayta. Mano amin ti populasyon ti kabildatan. Kurang nga 4,000. Dayta ti ko nakaparikaw. Nagaduda. Idinto tabasit kami laang. Saan mo nagtatakaw amin dayta kurang nga 4,000? Man-manaw la siguro mo't so nga inka-agrum naman Inakas mo ka di tayli na ba ka sapatos kan jacket mo, inteng? Ha! Ina! Nagapuak iji barangay hall. Kasano ko mga inakas ko? Apay ngay nga awan iji nangibilagak. Awan din tayo original a sapatos ko. Sapay nagngina. Awan ijay rabaw ti bato, anang ibilagak. Ha? Pati jay jacket mo, awan. Apay ngay. Ay, biro ka ma! Pangbiro ka kumangay, saan kumot nga inakas? Linabaak, ngem edi mapan ko akasen, awan mutan. Apay ngay. Saan mo't amag na jay sapatos? Jay mo't jacket. Saan mo't maitayab na puskul? Nadagsin? Mas daawak nga rod. No awan tinangala, adda ko maijay nangibilaga. Ape akas taparupam, kapitan. Madinsa, matial daw mo. Mapukpukaw tili na ba ni Panang sapatos kan jacket ka? Iya. Ay. Ay, na yan. Mura te karuba, may. Ibaga na mapukpukaw ka no, ti sinampay na amaw. Kabarbaro ka naw. Madiday to yun agpukaw tili na ban? Pati sinampay agpukaw. Alangan mo't apati sinampay ti tataw kerundaan, may. Agraman ka di linabaan kat iti unag ti balay ti pangisampayan. Kasanon ngay no nabasa. Kasano amamuan no asino tinagala iti sapatos ko nga urig. Ay. Anda pa kabigbiga kat iti daja sapatos. Anyang iti pakabigbigam kap. Sinuratak iti pintel pen jayan ti swilas na. Pati dapan na. Adanagan ko. Diyo ko na pati jaki, mau. Kada mo pakabigbigam. Ada ije unag ti kwilyo na. Adanagan ko ije. Pati ije unag ti pulsa na. Adamit nagan ko ije. Kaman kay di luto to insangpit ko to yan. Nagapwam ka day, tanda pa insang put mo. Saan mo na damagay, nga kakiiluton? Aguray ka man ba daw pangalalaam iti gat-gatang mo kadagit isang sangput mo? Ay bukod ko mo ta diskarte ah. Nawan ti diskarte, agrigat ti bagay. Anya kumangay day ta diskartay. Ibaga man taramidak magtapno magatang kumuti kayat ko agatangan. Anyaya ti kayat mo agatangan, tikang ka. Agpaisaw? Ikanak iti igatang tao? Winan no ka ba wala? Angam no saan? Ay katawa na. Aganos ka, nukurang ti kwarta. Pagpapintas lang, but tapno ibagadaan na pintas ti asawam. Ay way, nikang ka. No pumintas ka, apalan daktaw, tanapintas, tituyang ka. Maribanam, di mo ka di madlaw a puminpintas ni Marituyang. Madlaw ko nga rod. Pumudpo daw. Kan mayat pa'y tipukis na. Bagay na tipukis na. Ado pa yan ti makita kabaro akaws na. Ay, awan mati amok ngayon lako da. Pangal-alaan na ngay iti igat-gatang na. Dayta mo ti pagsidawak maray. Saan mat nga umay gumatgatang di ti tersina? Isang sangputan samot ni kabadong iti ilutluto na. Madlaw, asaan nga agrigrigat? Saan ka de, Mare? Saan ka di nga may imut-utang kan ka? Saanon?
Binayadan na pa yan ati utang na. Umay ko maditoy. Tadamagan tan no nangalaan da iti kwartada. Ibaga na pa nga tayo no nangalaan da iti kwartada. Saan ka di ano maminsan? Kat saan ang makailimlimad ni Marituyang? Sa bagay, ibaga namin na sikrito na. Win saanan a sikrito no naibaga na kadata? Naimbag abigat yaw kukumaray. Ay, nahiitaman pa'y, Mare. Nabayag basit adi ka imimbay di Twitter sena Wen nga rod sakit. Inal daw apo minpintas kamot, Marituyang. Ay, nagmayat adeng ganday tan maray. Kinmintasak ka di mo lang. Ay, madamag ko man, Mare. Nagalaam ka di iti kwartam. Ay, asino kumapay nga itimangtid iti kwarta ko kumaray. Siyempre, ni Badong ko Anya ka di ti trabaho ni Badong mo? Saan mo't asigod nga ado ti kwarta na? Ngarod Dinamag kaw ngum kuna namot abukod na kano adiskartay. Ne. Anya nga tangay dayjay adiskartina, Maray. Di na mo imbaga ako kumaray. Saan man nga iso ti pagsaritaan tayo? Agmamaritis tayo kiday! Itaylaan nga imay ni Marituyang ije Teresena. Kat adda na ibaga na ang nagsidda awak. Anya nga itay tadong. Madlaw nga ado ti kwartana. Ha! Di na magmino pangalalaan na iti kwartana. Ang kunana mo't abo kung adiskarte ka no ni Badong na. Anya nga'y adiskarte day ta. Day ka nga rudmat ti pampanunutak. Awan mo't ti amok at trabaho na. Kan awan mo't inlako da. Ikagumak aduktalan do anya day ta adiskarte na. Ti may sapay aburburcha. Apay adi na ibagakan ni Marituyang ti husto. Apangalalaan na iti kwarta. Nasaya at nagkita ta dito'y kalsada, paray. At ka di pagsayatan, ngaydan, paray. Kaya't kulang adamagan, no anya ti pakakumikumam ita. Apay ay adamdamagan, paray. Diyak mo damdamagan, no husto mo't lahat, tararamidin niyo, yung barangay hall. Anong ibig mong sabihin? Anya mo ti kaya tasawan, ti panagdamag mo, no anya ti pakakumikumak, paray. Dakas ayat agdamag. Panakibiyang, itibiyag, day taaramid mo, paray. Ha! Saan ko bibiyangan ti trabaho? Iso asaan mo mo't bibiyangan ti pagsapula? Saan apan nakibiyang pare? Damagak lang. Mala, tanda pa pa na. Na. Inak man nagdiskarte. Nakasukat ka matinteng. Papanam ka de. Inak man dita sa bali apurok. Inak kita nagiti agron-ronda ata naon. Nasaya at met. Tapno maduktalan nyo no asino ti agal-ala iti sinampay. Ang mga no isumot lang tagtaktakaw iti manok. Matiliwan lang ti awanan baan. Jak pulos pa kawanan. No asino mo't nga taaday tangag tatakaw. No taga dito nga tawon no, naggapo iti sa bali a barangay. Saan nga sigurado na dyan ta maduktalan tumitlaan. Sigurado asaan mo ang makitan tinapukaw a sapatos kan jacket mo. Sayang nga ron dagi dyan. Nagninapay bit nga ron. Ti lalaki ang magmag na. Kasla jay jacket. Ken sapatos ko ti suot na. Asit gakman. Naimbag abigat mo baraw. Mayat man day ta sapatos ken jacket mo. Ay, apay, mayat mat lang dito kapitan. Kita antaman ti dapan ti sapatos mo. Ni, apay nga, kita ti dapan ti sapatos ko. Basta ikatanta. Kita akman. Uno ipangatom lang ti sakap ta kita enta. Di talaga yam, kapitan. Sige ta, ingatok. Anya ti makita man nakasurat. Ni, apay nga nakasurat mo ti Kapitan Inting iti depan ti sapatos ko. Ita, kita mo ti nakasurat iti bulsa ti jacket mo. Agun man. Ni, ada man na nakasurat nga Kapitan Inting? Apay ngay?
Ti kaya't nasa wunday ta. Uluden ka nga ipan iji barangay hall. Agtatakaw ka? Umay ka. Sana? Katno ginatang ko dito kanitatabwad yung. Katno adupay ti inla ko na iti dadu mga wagwagan iji ili. Intagaron iji barangay hall. Napayabak ni pare ba daw? Makitab ka di ta inlakom iti lalaki pare. Agdapay ka no inlakom iti wagwagan iji ili. May sa ti kaya't asawon day ka. Sikat agtatakaw. Kapag padalaan mo ta pare. Naa. Apay may salang ayat ti purawa kabalyaw. Naa. Ay di ka makalibak. Ta ada nakasurat anagan ko dita jacket. Kain pantalon. Kay, alam ka din na kita pare. Jacket nga alaanin da kita. Ang bayadam amin at tinakaw mo. Kan amin ang natakaw dito kabildatan. Kan bayadam. Ay, awan mo't pagbayad ko pare. Ay, no awan pagbayad mo. Ije pagbaludan ti pagbayadam. Pagbaludan? Ay, sana pare. Ay, karigata kabayadan. Ay, pagawanan na pare. Di na kipabalod Ay, karay. Saan kon nga ulitin? Ay na, tatabadong. Uray kasanuti pa nang ilimad mo iti mading aramid mo. Maduktalan tulat ka. Agbaliw ka nga minan. Kasayatan, saan kan nga agtakaw? Ala, sige. Dito'n, tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Entren. Insurat para iti radyo ni Steph Meron nalika. Ken iti direksyon. Virgie Puklay. Musika. Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Ayaman kamay iting kay panagdangat.